qaraǵım keldi. Aynalamda bolǵan zatlarǵa qarap, ayaq sınsa yaki awırsa tamaq, emlep jiberetin jibermey talap, shıpaker kásibin tańlaǵım keldi. Awırıwı turǵanda janına batıp, emin alsa adam koykada jatıp, dawalap ber deyip bar-joǵın satıp, bergen aqshaların almaǵım keldi. Kelerde Gippokrat antını iship, puldıń emes jumıs izine túsip. Kelsin tımaw tiyip, tamaǵı isip, bárine janımdı arnaǵım keldi. Júrgen soń ústine aq kiyim kiyip, jumısımdı qoyıp bárinen biyik, barın alıp kelse qoyınǵa túyip, qoynına názerdi salmaǵım keldi. Bolıp qolı jeńil eń jaqsı vrach, dúnya mal dep hasla ashpastan qulash. Xalıqqa yosh berip, bolsa daǵı az, el ishinde zor dep jańlaǵım keldi. Biraq bunıń bári qurı sóz, átteń, kúygennen jazarman tórtlikti ábden. Qoldan kelse eldi qutqarar dártten, shıpaker kásibin tańlaǵım keldi, kórip dım úndemey qalmaǵım keldi. Húrmet penen, Alisher Ótemuratov.